Urbem quam dicunt Romam Meliboeus tutus, ego hic putavi nostrae similem. Salvete, sodales! Romae sum pro dolor hodie. Pluit, sed est etiam pluvia ur pulcherrima et aeterna. Nunc ego super Scalas Hispanicas sto, et ecce Ecclesia Trinitatis in Latine inscribitur. Quicquid, expectate, inspiciamus. Regum Galliae cum munificenti et pior. Eadem mos unus adiuta minimorum credo sodalitas ruxit accedede. Obeliscum quoque adest. In hoc obelisco inscribitur: Pius VI Pontifex Maximus, obeliscum Sallustianum, quem pro lapsione diffractum superior aetas secentum reliquerat, collior terrorem subsidentium viarum prospectu impositum, tropaeo crucis praefixo Trinitate Augustae dedicavit. Paulum sub obelisco nunc sto, et peritus inscriptionibus non sum, sed nihilominus temptabo. Sed Domino optimo maximo fortasse, Deo optimo maximo. Sedentem benedicto 13, vidisti, iure, pontifico Maximo Ludovico XV in Gallis regnante, eiusque apud sanctam sedem negotiis praeposito, Melchiorre sanctae reginae, ecclesiae credo, cardinali de Polignac, archiepiscopo Auscitano, ad sacrae diis almaeque urbis ornamentum atque civium commodum marmorea scala, digno tantis auspiciis operae absoluta. Et quia ego non temptabo numerorum benedice, 17, 25, plus minusve. Descendamus. Roma est nihil nisi inscriptionibus plenissima. Et nunc in platea, nescio, Hispanica sum apud pontem, ut videtis, et haec est, cum dicor, panorama directissima, atque quod mihi perfulget hic est asymmetria formarum, sed libratur nihilominus et bene libratur. Vexillum Hispanicum et corona quaedam. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Est res optima semper Latine legere Romae. Ecclesia quaedam Sancti Andreae nefallor. Multum pluit Romae. Non mihi placet. Sed Fontana Trevi omnibus placet, ut videtis. Sane pluviae tempus est idoneum purgare, nonne? Sed est architectura sculpturaque pulcherrima, nonne? Ecce forum Traianum. Ecce forum Traiani et colonna Traiani etiam. Res mirissimae visu, etiam nunc pluit, videlicet. Nihilominus perfacit mihi videre. etiam monumentum Emmanuello Secundo adest. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Per atrium ex ostio, ex villa in templum Tusculo Romam, per agros et silvas cantat Medusa apud ostium amicae suae Lydiae. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Per atrium ex ostio, ex villa in templum Tusculo Romam, per agros et silvas, via Latina, per portam Capenam, cum rosis et liliis, cum nummis sine domino, cantat Medusa apud ostium amicae suae Lydiae. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Ecce adsum ante Basilica Santa Maria degli Angeli e dei Martiri, quae fuit thermae Diocletiani hic in platea Republicae. Haec platea me placet quia, ut videtis, aedificia recentiora, forma curvata sunt, sic ut videmus hic in basilica. Paulum imaginari necesse est, sed etiam hic saltem unus arcus aderat, nisi alii. Aedificium maximum fuit, sane marmore operta hae thermae fuerunt. Est res mirum, est res mira. In Pantheo sum nunc, et pluia etiam per oculo venit. Templum Martis Ulterioris. Amicae suae Lydiae. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra.